Täna uudistame ka seda, kuidas Savo gümnaasiumis filme tehakse. Saue gümnaasiumis on multimeedia ja infotehnoloogia õpe kõrgelt hinnas ning tulemusedki muljet avaldavad. Saue gümnaasiumis jagatakse ka audiovisuaalse kunstialast õpet. See õpitus juba toimub 2005. aastast ja meil on Saue gümnaasiumis on olemas algklasside meediaring, on põhikooli ja gümnaasiumi. Algklassid teevad maailma muinasjutud. Praegu on mitu erinevat maailma muinasjutud. Nad ise mängivad, nagu neidle moodi proovivad ise endas. Ja samas me paneme kokku, ma aitan nendele kokku panna selle video. Ja on olemas ka põhikoolirühm. Põhikoolirühm nad teevad muusikavideod, lühireportaažid teevad. Ja muusikavideotega, väga ilusad muusikavideod nendel välja tuleb. Ja gümnaasiumid noored juba teevad lühifilmi. Sügisesel ajal toimub siin juba traditsiooniks saanud Saue kooli populaarne filmifestival. Sel aastal tuleb novembrikuus, 13. novembril, kell 15.20. Ja siia on kutsutud kõik noored, et näidata oma filmi. Ja see oli nii keruline, nüüd on see maailm muutus väga lihtsamaks, et nad võivad panna oma lühivideo YouTube'i ja saada ainult linki meile. Ja siis on linkis me tõmbame ja näitame selle videot kõigile nooretele huvilistele. Samas on meil on suurepärane žürii. Esimese filmifestivali oli minu õpetaja Rein Maran žüriis. Järgmise filmifestivali oli Jüri Mutika. Et see tuleva filmifestivalis me kutsume ka filmitegijad žüriis esimeheks. Et meil on iga aastal on väga põnevad ja huvitavad filmid ja mul väga meeldib see, et noortele on väga meeldib seda asja teha ja meil on korralik tehnika on olemas, sest on praegu noored tahavad ikkagi kasutada hea korraliku tehnika, kaasaegne tehnika ja see võimalus meil on olemas. Kamerad meil on olemas HD kamerad, on meil on suur poluprof videokamera on olemas, millega me teeme videot tunnis ja meil on olemas ka väiksed Sony kamerad, mida nad saavad lainetada koju ja nad reedel võtavad kaasa, laupäeval, pühapäeval filmivad ja esmapäeval toovad seda tagasi koos oma väike videoga. Ja siis on nädala jooksul ma juba nendele õpetan, kuidas seda videot kokku panna. Alguses ma ei alusta kohe kaamerast. Me teeme mängumoodi, näiteks see maailma muinasjutus, nad püüavad ise ennast nagu neitlejaks. Et nad on noored neitlejad, mängivad muinasjutu roolid ja nendest võib olla 2-3 õpilas, kes on väga huvitatud. Ta tuleb mulle õppima montaaži, õpitan videomontaaži, sest ta on väga keruline ikkagi. Aga juba põhikoolis juba, et läheb juba teoreetiline pool. Me räägime kompositsioonis, me räägime ka dramaturgialuses, režiist räägime. Ja siis on, kui on nad juuvad juba gümnaasiumis, siis ma juba räägin produtsentialuses, mis moodi saada toetus selleks, et kui noor inimene tahab teha oma filmi ja mis moodi seda toetus saab taotleda. See on juba gümnaasiumis, siis on, et nad saavad ise ka filmi teha. Ja kui nad juba teavad, et kui palju see film maksab, siis nad saavad taotleda endale väike raha, mille eest nad saavad oma filmi teha. Praegu on noortel on väga levinud, on nad kasutavad Sony Vegas. Et gümnaasiumi noored kasutavad Sony Vegas ja sellega monteerivad kokku. Aga näiteks põhikooli noored, see on natukene keeruline, siis nendele ma pakun väga lihtsam programm, näiteks Pinnacle Studiot. Ja siis on õpetan Pinnacle'iga, aga nad edasi arenevad ja muidugi, kui on juba nad oskavad need Pinnacle Sony Vegas hakkama, siis nad on, hakkavad kasutama juba Adobe Premiere'i, Ulit Media Pro'd ja saavad ka kasutada Final Cut'i või Avid montaaži, see on juba lõppupoolt, aga noh, tuleb alustada mingi väikses asjast ja siis ma arvan, et kõige esimene see
teadmised montaažist ma võin nendele õpetada. Põhikoolile väga palju aitan, sest põhikoolidel on see väga raske. Aga gümnaasiumi noored juba nad saavad ise hakkama, sest nad on, mõned noored on isegi nii targad, et isegi targemaks kui mina, et nad lähevad juba arenevad, need on kogu aeg vaatavad internetist, mis on uued programmid, mis tulevad ja nad väga haritud.